Look where cosmos is growing. Patrzcie, gdzie się kosmos zasiał. Here I've got new strawberries. I have to remove the dry ones. Tutaj mam nowe truskaweczki, rosną. Actually they are European wild strawberries. Very, very sweet. To są poziomki właściwie. Rozrastają się. Very sweet. Bardzo słodkie. Like Fonea, they have to be here. I don't know where to plant them because lizards eating them, big lizards. Nie wiem, gdzie mam ich posadzić, bo jaszczurki duże ich zjadają.
truskawki i pomidory. Złapałam je szczurki na gorącym uczynku. I got them red-handed. Finally, I will have access here to this part of the garden. W końcu tutaj będę miała dojście, bo kosmos przekwita. Kosmos is dying, so now I will have access. Volumes. Very dry. Yeah, I got access here. I will show you bleeding hearts and yellow rose. Teraz tu mogę wejść, pokażę wam krwawiące serca i żółtą różę. Lots of weeds, chwasty, but I will remove them. Grasshoppers, I can see grasshoppers. I have to get rid of them. Płyniki polne muszę wywalić. The bleeding hearts. Krwawiące serca. So it grew this plant himself. Wyrósł sam. I bez przerwy wyrasta. I have removed before. Wcześniej go wyrwałam, wrzuciłam. But little bit of roots left. And it's coming from under this concrete slat. So I have no idea what I'm going to do with it. Maybe I have to poison. Because it will take over this rose. This rose will struggle. I tu w tym samym miejscu rośnie ta żółta róża. I ta róża nie będzie mogła rosnąć tutaj, dogorywać będzie, bo te krwawiące serce bardzo prędko rośnie. Over here I've got another one. Tutaj jest następny, duży krzak, big bush. So I have to get inside and I can trim the branches. O attach higher posts. Over here is grasshopper. Tu jest konik polny. Jak przyjdę wstawić nowe słupki albo przyciąć, to pozbędę się tych koników. Now I will take my shoe off and kill one. Teraz zdejmę mojego buta. I jednego trzepnę. Dwóch nie zrobię w tym samym czasie, bo ucieknie. Only one is killed, but at least one. Jednego zabiłam, resztę uciekło. Schowały się tutaj, ja ich znajdę. I have lots of trimming of this rose, but finally I got access. So I will do it now. W końcu mam dojście do tej róży. To będę przycinać przekwitnięte kwiaty. So I am halfway. W połowie jestem. I have trimmed some roses, some little branches. Przekwitnięte troszkę róże z tej strony
przycięłam. And now I am working on those cosmos flowers. A teraz wyrzucam te kwiaty kosmos. And later on I will work on this side. I troszkę później będę pracować z tej strony. Here I have already full sun, it's hot. Today is 22 Celsius during the day. Dzisiaj jest plus 22 stopni w ciągu dnia i jest gorąco. I z tej strony już jest słońce. But over here it's shady, so it's good time for me to work on this side. I can see rose. Widzę róże. David Austin. I have worked a little bit in this corner. As you can see, cosmos flowers standing up because I have used and straightened up them with the posts, new posts. After rain, soil is soft, so it's easy for me to work. Widzicie tutaj, robiłam trochę w tej części ogródka, bo padało i ziemia jest mokra, to wyprostowałam. W większości każdy krzak kosmosu. And I am working over here too. Every day a little bit. I am not working in one spot. Codziennie troszkę robię, nie pracuję, tylko w jednym miejscu. First I am fixing the worst parts and then I will be going to the details. Pierwsze pracuję przy najciężejszych, gdzie jest najwięcej zniszczeń i dużo chwastów, a później będę pomału szła do detalu. Not easy. Nie jest łatwo. Before, when I didn't have granddaughter, I had more time. Wcześniej, jak nie miałam wnuczki, to miałam więcej czasu. And there I see often my granddaughter, and my time is consumed more by her. Teraz mam wnuczkę, to w większości spędzam z nią więcej czasu, chociaż mieszka 120 km ode mnie. But never mind. I am happy with everything and trying to be happy. Nie szkodzi. Człowiek jest zadowolony. Trzeba samemu się uszczęśliwiać. Rose. I came to show you this rose. Przyszłam, żeby wam pokazać tą różę. Nazywa się perła biała. This rose name is pearl white. And this orchid, i ten storczyk, each time I come over here, I was smelling vanilla. Za każdym razem, jak przyszłam tutaj, to był zapach wanilii. A biscuit factory is far away. Nasza fabryka z ciastkami jest daleko od nas. So I thought, aroma can't come over here.
And when I start smelling, this smells so wonderful. I później zaczęłam wąchać, bo mówię, z ciastkami fabryka jest dosyć daleko. Wącham, wącham, a to ten storczyk tak pięknie pachnie. Such a beautiful vanilla aroma. Przepiękny waniliowy zapach. So I am going to work a little bit more in the shade. Idę troszkę jeszcze popracować w cieniu. And before I do that, I mean go and work in the shade, I am going to have ice cream. It's hot enough to have ice cream. I zanim pójdę jeszcze pracować, to sobie zjem loda. Jasmine, whole green, jaśmin zieloniutki. And look at this plant. I patrzcie na tego. It just died. I could not even see few leaves. Po prostu przepadł. Nie było żadnych liści. Nic nie było. And then, after few months, or even longer, it have regrow. I później is a cherry pie. I później za kilka miesięcy popatrzyłam, a tu nowe liście. So this is the same plant in different color. To jest ten sam w innym kolorze. This plant not flowering for too long. Oh, I used to have here bow pink flowering shrub climber. And new plants growing. I got rid of it because I had terrible allergy. Tutaj miałam taki krzak pnący. Miał fioletowe, jak kokardki, kwiaty. Ale że dostałam alergii, straszne bąble, to go wyrzuciłam. I teraz rośnie, zasiał się od nowa. I am sure I am going to have more of them. Na pewno ich będzie tutaj dużo więcej.